Detik-detik angin kencang melanda kota Makassar, Sulawesi Selatan sekitar jam 13 WITA. Tiupan angin menerbangkan 3 atap ruang kelas SMK Yayasan Pendidikan Laniang Makassar. Kejadian tersebut berlangsung saat proses pembelajaran jam terakhir. Puluhan pelajar panik dan berhamburan menyelamatkan diri. Menurut Kepala Sekolah SMK Laniang, ada 3 ruang kelas yang atapnya rusak diterpa angin kencang. Tidak ada korban dalam kejadian itu. Setelah kejadian tersebut, proses pembelajaran tetap berjalan seperti biasa menggunakan ruang kelas cadangan. Oh, tali pola ini. Makanya gue bilang, mana atapnya ini? Ada di Pak. Oh, berarti angin dari sana, Pak? Iya. Langsung memang.